Tam sim no mas lawv khawb mos thij heev tiag tiag li na. Kuv tuaj khawb, kuv tuaj txiav ib qho no tab sis tuaj txog no ces lawv twb muab khawb cia, khawb tag li. Thaum ub mas kuv tuaj mas ntau ntau, kuv tuaj txiav zaug mov tshuaj mas ntau ntau, tab sis tuaj txog no ces lawv twb muab khawb tag li na. Pem toj pem seb puas muaj xwb lauj. Thaum ub mas nkaus lub hav no ntau kawg na, tab sis cov neeg muab khawb tag li na. Mos thij ces zoo kab mob kaum cuaj tiag tiag li. Cov neeg ces sib tw khawb xwb na. Kuv tuaj txog tod ces lawv muab khawb tag, kuv tuaj xawb xawb pom qhov no kab mob los ze ze, lam khawb cia mus cia, khawb cia mus cia tau ua tshuaj qhua xwb os. Txiv laib no na, ces yuav khawb lub hauv paus no es mus tsev na. Zoo tshaj plaws li lauj. Nej dim ces dim rau cov no thiab, pas tas kuv twb muab qhia rau hauv no thiab na. Li ntawd ib pliag mam li mus saib dua na. Es thaij li no nej saib xwb os. Yog tias leej twg ho ntseeg no los kuj haus, tsis ntseeg no los tsis ua cas na yom. Kuv ntseeg li ntawm kuv tus kheej xwb na. Khawb tau hauv mas zoo nkauj tshaj plaws. Lam khawb coj mus cia na, tsam pliag thaum twg yus toob kas siv ces ho tsis muaj ces nyuaj nyuaj li na. Sab tiag tiag, hauv paus mas zoo nkauj tshaj plaws. Yog cov phooj ywg nej leej twg tsis muaj no los hais pab xa rau nej tau na. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus na. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab cua no na. Hnub no kuv tuaj pom ib zaub tshuaj no, kuv yuav muab qhia rau nej txhua leej txhua tus. Cov tsis nyiam kawm los tsis ua li cas, nej cov nyiam kawm los kuj kawm coj mus siv. Cov nej paub lawm ces tsis qhia na, tab sis qhia rau cov tsis tau paub thiab tseem xav xav kawm tshuaj thiab. Cov uas tib neeg uas txom txom nyem li kuv na, txom txom nyem li kuv tsis muaj leej twg qhia, ces tsis paub tshuaj li na yom. Ces yus kuj tseem xav xav kawm tshuaj kawg nkaus li na. Yus yog neeg txom txom nyem ces yuav mus fiv luag ib qho qho los luag hais nyiaj xwb ces yus txom txom nyem ces yus tsis yuav muaj nyiaj mus fiv luag na. Yog li ntawd kuv muab coj los qhia rau hauv no, kuv ntseeg tau lawm hais tias nej coj mus siv nws yuav zoo thiab yuav pab tau koj tus kheej, pab rau tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb lam nyob tom qab na. Kuv yuav tso cia rau hauv no rau tej xeeb leej xeeb lam nyob puag tom qab thiaj tau kawm tau paub thiab. Tej laus lawv tsis qhia ces tag lawv lawm ces yus tej tshuaj ces pawv tag li na. Ces tej me tub me nyuam nyob tom qab los yuav tsis muaj neeg yuav tsis paub tej tshuaj no na yom. Ces yuav muab qhia rau hauv no lawm ces nws yeej nyob nws rau tej xeeb leej xeeb lam tom qab tau kawm thiab no na. Yog li ntawd tsob tshuaj no mas nws yog ib tsob tshuaj zoo zoo, nws yeej zoo ntau ntau yam kawg nkaus na. Tiam sis mas zaum no kuv yuav muab qhia, muaj zaum tas los kuv twb qhia ib zaug lawm thiab, tiam sis mas nws qhia zoo rau lwm yam na. Ces zaum no kuv ho muab coj los qhia nws ho zoo dua nws ib yam lawm thiab na yom. Ces ib zaug no ces muab qhia ua ib yam rau nej tau kawm xwb na. Ces tam sim no cov neeg uas mob mob kab mob kaum cuaj los lawv twb haus zoo lawm na. Tiam sis mas koj tsis txhob haus ntau ntau, koj mloog lawm ces koj yuav tsum mloog luag piav kom hauv paus kawg hauv ntsis, koj thiaj yuav paub siv vib thi li cas rau li cas na yom. Ces koj muab cov es, cov no mas lawv hu tias qos tsov no na. Koj muab cov qos tsov no es koj txhoov me ntsis xwb yom, txhoov me ntsis mus tim rau tauj dub thiab tim rau qhaj thiab tim rau tsob mos thij na. Tim rau tsob mos thij, tab sis mas cov no mas nws tos tos ces koj yuav tsum muab me ntsis me ntsis xwb, txhob muab ntau ntau na yom. Koj hlais li peb me nyuam riam me me rau xwb na. Hlais peb me nyuam riam, ib riam xwb los yeej tau, peb riam los tau, tiam sis koj txhob hlais ntau ntau, hlais tsawg tsawg xwb. Ces tshauv rau haus ces yuav zoo tus kab mob kaum cuaj na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws tsam no mas kab mob kaum cuaj no mas txaus ntshai kawg nkaus li na. Ib qho ntxiv nws zoo rau cov tib neeg uas kab nqe na yom. Kab nqe, tsis hais kab lij tshooj, tsis hais nab, tsis hais dab tsi na. Ces thaum koj mus ub mus no tom tej hav zoov es muaj lwm yam kab tsiaj nqes koj li ntawd ces koj muab cov es koj kaus tsuag tsuag cov hlab es dub dub los yog nyob ntawm ib sab ntawd na, coj los npuab kiag rau lub qhov ntawd los yog coj los qhwv kiag ces nws yuav zoo zuj zus na. Yog hais tias thaum tsis muaj kiag lawm no los koj muab kiag ib qho me me coj hlais coj los txhuam tsuag tsuag rau xwb na yom. Coj los txhuam tsuag tsuag rau xwb ces ib me chim ces nws yuav zoo zuj zus na. Ces tshuaj no yog ib yam tshuaj uas zoo zoo kawg nkaus li na. Yog hais tias tsis muab khaws cia rau hauv no ces ntshe nws yuav ploj mus na yom. Yog li ntawd nws yog ib yam tshuaj zoo zoo kawg, kuv thiaj muab coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus nyob hauv no. Yog hais tias nej tsis nyiam kawm tsis nyiam siv no los tsis ua cas na yom. Qhia rau tej xeeb leej xeeb lam nyob tom qab lawv thiaj tau khaws cia coj los tau siv na. Ho yog leej twg ho nyiam no los coj mus siv pab rau koj tus kheej. Kuv ntseeg tau lawm hais tias coj mus siv nws yuav tsis nkim koj qhov nyiaj coj los saib hauv no thiab nws yuav tsis nkim koj lub sij hawm uas koj coj los saib na. Nws yeej yog ib yam tshuaj uas zoo zoo tshaj plaws li na yom. Yog tej tshuaj kuv tsis tau siv dua ces kuv kuj yuav tsis muab coj los qhia rau nej, tsam nws tsis zoo na yom. Ces yus yeej khuv khuv siv los lawm ces thiaj muab coj los qhia rau nej txhua leej txhua tus na. Yog koj muaj txheeb muaj ze no los koj share rau lawv coj mus siv, coj mus pab rau lawv, cov uas nyiam nyiam kawm tshuaj na. Koj coj mus pab lawm ces yeej yuav pab tau koj tus kheej thiab yuav coj pab rau koj tej me tub me nyuam lub neej lawm puag tom ntej ntev ntev na. Kuv tso cia rau hauv no los tso cia rau tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb lam tom qab. Nej nyob tom qab nej thiaj li tau kawm thiab tau saib, nej thiaj li yuav paub na. Nej ruam ruam ces nej tsis paub tshuaj dab tsi na yom. Ces muab cia rau hauv no nws thiaj li nyob na. Yog li ntawd kuv tsuas muab tsob tshuaj no los qhia nej li no xwb os. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim na, kuv tseem tshuav tshuaj ntau ntau yam yuav qhia rau nej txhua leej txhua tus na. Li ntawd nyob zoo sawv daws os.